Buenos días, queridos papitos. El día de hoy vamos a realizar dos actividades que van a ayudar a desarrollar diferentes habilidades en nuestro niño. Uno de ellos es descubriendo la naturaleza. Para esto hemos solicitado la manzanilla, que es en ramita con sus florecitas, el anís y el eucalipto, ya que estas diferentes hierbas tienen un olor distinto, algo relajante, y también va a ser una textura nueva para nuestros pequeños. ¿Cómo vamos a realizar la actividad? La vamos a realizar de la siguiente manera. Vamos a dejar que nuestros pequeños, para eso primero vamos a proteger el espacio. Aquí ahí está, muy bien. Entonces, y les vamos a entregar de esta manera las hierbitas para que ellos puedan ir tocando. Recuerden que vamos a trabajar con los sentidos. ¿Y qué sentidos podemos utilizar en esta actividad? Va a ser mucho el sentido del tacto, de quizás por ahí el gusto y también el olfato. Vamos a ir que nuestros niños vayan explorando, es algo nuevo para ellos. Recuerden que cuando los llevamos al parque muchas veces no los dejamos tocar lo que hay a su alrededor porque también no están limpios, ¿no? Entonces de esta manera podemos que ellos puedan vivir con la naturaleza, tocar, el sentir el frío de repente de la hierba, el olor, la textura que pueda tener estas hierbas. Muy bien. También aquí vamos a trabajar lo que es la psicomotricidad fina, porque recuerden que la manzanilla tiene estas florecitas donde nuestros niños por ahí pueden ir arrancando las florecitas, ¿no? La concentración y atención, y sobre todo la textura. Vamos a ir de repente pasando también por su cuerpecito, por algunas partes de su cuerpo, para que ellos puedan sentir el frescor, el olor de esta hierba, ¿no? Este es el objetivo, que ellos puedan vivir, tocar la naturaleza. Poco a poco vamos a ir trabajando con otros objetos y otras diversidades que nos puedan dar la naturaleza para que ellos puedan ir conociendo, sobre todo percibiendo, ya que muchas veces por esta situación no han tenido mucho contacto. Muy bien, en este caso el eucalipto también, ¿no? Que tiene un olor muy rico, muy relajante. Ellos pueden ir también trabajar lo que es la psicomotricidad fina, arrancando. Estamos trabajando fuerza, una que otra. Esta tiene las hojitas más impregnadas a su tallo, ¿no? El sentir el tallito también, ¿no? Esta textura que tiene este tallo y distintas cositas que podemos ir observando. Sobre todo recuerden que nuestros niños van a trabajar dependiendo, descubriendo, y aparte que van a saciar su curiosidad. Ellos solitos van a ir buscando y nosotros tenemos que observar y viendo cada actividad que ellos realicen. Ellos son los que van a llevar la actividad en sí, en los materiales que nosotros les podemos dar. Recuerden, mientras que nosotros les demos los materiales y los recursos para que ellos puedan ir descubriendo su propio conocimiento, ¿no? Muy bien, esta es la primera actividad. Y recuerden que si todavía ellos no quieren tocarlo, bueno, poquito a poquito se irá dando y les tenemos que dar su tiempo y pueden agarrar la seguridad. Y ustedes son los adultos quienes van a darles esa seguridad, ¿no? De que ustedes puedan palpar, de que no pasa nada. Y algo muy recomendable también, recuerden que la manzanilla es una hierba relajante. Qué rico sería un baño con agüita de manzanilla, de repente cuando nuestros niños también están un poquito alborotados, no quieren dormir, ¿no? Se sienten enfermitos o algo, la manzanilla maravillosa para que ustedes le puedan dar un baño de manzanilla con agüita de manzanilla y ellos se van a relajar. Muy bien, vamos a pasar a la siguiente actividad. Muy bien, papitos, después de haber trabajado una actividad relajante, vamos a trabajar lo que es esta actividad de psicomotricidad, donde vamos a poder reforzar lo que son las partes gruesas del cuerpo de nuestros niños. En este caso, las extremidades superiores como las inferiores. Pero también vamos a trabajar lo que es la coordinación óculo-manual.
Muy bien, entonces se solicitaron 2 tinas o algún recipiente que ustedes puedan tener, una vacía y la otra con pelotitas. Y también un colador. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Muy bien. Y sobre todo siempre acompañarlo de una canción, una música relajante para nuestros pequeños, para motivarlos. Vamos a poner una tina en un extremo, una distancia corta, no muy larga, y la otra en el otro extremo. Muy bien, aquí les muestro. Y la otra está aquí. ¿Qué es lo que vamos a realizar? A nuestro pequeño vamos a ir guiándolos que puedan llevar la pelotita en el colador, dentro del colador. Muy bien, comenzamos aquí. Ya que estamos ya de una vez posicionados, vamos a ir a nuestros bebés y los vamos a ayudar, vamos a dirigir porque esto es algo nuevo para ellos. Entonces, mira Juancito, vamos a poner la pelota y los llevamos de la mano, vamos a caminar, caminemos, caminemos y vamos a llegar a este extremo, vacía la pelotita, muy bien, seguimos, volvemos con la coladera, ahí, otra vez. Si quieren poner 2 o más pelotas, está bien, lo que pueda caber en el recipiente, en este colador. Y caminamos y listo. Ese tramo que ellos van a ir trasladando, vamos a trabajar lo que es el traslado a través de este objeto, el que ellos lleven de un lugar a otro. Este es el ejercicio número 2 que ellos van a realizar. Ahora, si es que no logran realizarlo porque es una actividad nueva, quizás que estamos desarrollando, no se preocupen. Si por ahí A por B, la segunda técnica que podemos utilizar, ya no con el colador, sino que quizás nuestros niños puedan estar sentaditos, ¿no? Aquí, sentaditos, y les vamos a poner ambas tinas aquí, de que ellos trasladen con sus manitos, primero, así. También es válido de un recipiente al otro y quieran volver a vaciarlo. También, o que ellos puedan jugar, buscar de otra manera el juego con la pelota, quizás lanzándolo, también está bien, porque ellos están buscando su propio juego, su propio interés, cómo ellos quieren utilizar esta pelotita. Eso sería todo con estas actividades. Recuerden que todo tiene un tiempo, un proceso, y luego vamos a ir logrando el objetivo. Para eso vamos a repetir las actividades y poniéndoles un poquito más de complejidad cada día. Gracias, espero que realicen esta actividad y nos vemos pronto.